Bonjour à tous et à toutes, c'est Arkel47 et on se retrouve pour un nouvel épisode, de Avatar. On se retrouve pour l'épisode numéro 11. J'ai un peu de mal. J'ai un peu de mal pour cette intro. Qu'est-ce que je voulais dire? Je me suis TP ici parce qu'on a deux petites nouvelles quêtes. J'ai recherché pour savoir où est-ce qu'elles étaient avant de perdre du temps. Et on va faire un épisode full quête secondaire. On va peut-être réussir à faire cette quête-là en exploration, celle-ci. Parce qu'on voit en fait les fameux rochers en hauteur. Et on voit un espèce de rocher, tout ça. Alors c'est vachement proche. Donc j'hésite si c'est vraiment par ici. Parce qu'ils disent la rivière Noueux. Donc la rivière Noueux, c'est ça, je pense. Parce qu'après, je vois pas... Ah, il peut y avoir ici. Parce qu'au début, j'avais pensé par ici. Ou par là, mais c'est vrai que j'ai pas vu la rivière ici. Mais là, ça me paraît loin quand même. Ah, à moins que ce soit là. Ouais, ça me paraît bizarre quand même. Terre miraculeuse. En plus, ils disent où est-ce que c'est, non? Quelque part au milieu des ruisseaux tortueux. Le domaine du bois ombrageux? Ah, mais du coup, c'est un site, non? C'est peut-être celui-là. Il nous reste ça. Il reste cet endroit et ça. Peut-être que c'est ça. Peut-être que c'est ici. Faudrait qu'on y aille. Faudrait qu'on y aille. On va voir. On va faire les missions secondaires. On va regarder un peu ce qu'ils J'espère que je disent. m'inquiète pour rien. Ce Sarentu va nous attirer des ennuis. Ah non, mais ça c'est la quête qu'on a déjà. Alors c'est lui, la nouvelle quête. Je dois me rendre dans le cercle guérisseur. On se retrouve là-bas. Mon ami ne fera bientôt plus qu'un avec Eywa. Et ça lui fera chaud au cœur de voir que les Sarentu sont de retour. Ok, voilà. Je ne sais pas ce que j'ai fait de mal, mais... Donc nous allons... Alors... Ah oui, nous allons aussi déjà... Pardon. Point de compétence. Point de compétence. Qu'est-ce qu'on a à mettre? Dégâts des plantes réduit de 5. Résistance au feu. Il n'y a pas grand chose au niveau combat. Qu'est-ce qu'on a? Vous pouvez porter 2 grenades supplémentaires. Vous pouvez désormais porter 2 fois plus de flèches, lances et munitions spéciales. 3 points pour ça. Augmenter de 5%. Ah! Ça peut être pas mal. Moi ça me paraît bien là. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Plus 25% de dégâts à la faune et la flore avec les arcs ou le propulseur. On va pouvoir one-shot un peu plus les animaux. Au point faible. Inflige 25. Dans les 10 secondes qui suivent l'élimination furtive d'une cible. Permet d'éliminer grisement des ennemis dont les points faibles bénéficient d'une protection. D'accord. Ah, ça me paraît plutôt pas mal. Ça me paraît plutôt pas mal. Non, c'est pas ça que je voulais faire. Tu n'aurais pas dû le faire cuire. Faudrait que je l'équipe alors. Comment on fait? Voir. Fichier d'attaque. Inspecter armes. Ça on s'en fout. C'est pas ça que je veux faire. Équiper. Ah voilà, c'est ça. Naïtou occupe toute l'attention. Ah oui, voilà. Ok, super, je suis content.
Et on va faire cette quête, qui est à 92 mètres. Ça aurait sans doute beaucoup impressionné Relun. Ces baies étaient 2 fois plus grosses que la normale. Tu sais que ce n'est pas forcément mieux d'en avoir plus. Piquer de la bouffe, rien à foutre. Bonjour, mon ami. Je t'apporte des herbes pour la douleur et autre chose. Les Sarentu et les Aranahe sont amis. Et il faut toujours être entouré d'amis lorsque notre dernière heure approche. Le Sarentu est revenu pour mes derniers instants. Ma grand-mère a aimé l'un des tiens. J'ai grandi avec les chants de ton clan. Peut-être que le jeune Sarentu pourrait chanter? Je connais un chant. Pas les paroles, mais... Je m'en souviens. Merci. J'affronte la mort avec les chants de ma grand-mère au fond de mon cœur. Je lui parlerai de ce moment quand je la verrai en Eywa. Bien sûr. Repose-toi. Quand la mort viendra, je serai à tes côtés. Viens, allons parler dehors. Ok. Bon, c'est une mission secondaire un peu chiante, mais il faut les faire. Ton ami a été courageux face à la mort. Quel courage y a-t-il dans la mort? Les morts ne craignent rien, car seuls les vivants ont quelque chose à perdre. Ces pertes nous touchent en plein cœur. Je le vois à travers Tsukiri. Yel a perdu un ami proche récemment. Tu as su réconforter mon ami au crépuscule de sa vie. Peut-être réussiras-tu à consoler Tsukiri. Il paraît que les Sarentu réchauffent le cœur avec des histoires. J'aimerais essayer. C'est tout à ton honneur. Tsukiri aime tuer le temps à la merveille du tisseur. Je pense que tu la trouveras là-bas, ruminant son chagrin. Ok. Je ne pense pas avoir le courage. Un truc appelé la danse guerrière. Non, mais vraiment. Oh oui, il se bat et danse son instant. C'est lui? Non. Ah, c'est là-bas. Qui aurait cru que les Sarentu étaient des troubles faits? Tu vas du côté des bois sauvages? Ne t'inquiète pas. La soie de ma tenue est sauvée. La vie s'épanouit ici. La mienne serait Oh. bien plus appréciable si je ne devais pas passer mon temps à courir. Ah, il est loin, près du camp. Attends, et où? Près du camp, ouais, à 12 km. Hop. Épée. Rien à foutre. Ça va. On m'emmerde, hein. Près du camp, mes fesses, ouais. Bonjour. Tu cherches Tsukiri? Ouais. Ah. Je viens de la voir marmonner sur le rivage d'à côté. Évite les conflits Mais inutiles. attention, elle est de mauvaise humeur. Rien à foutre. Je l'ai réveillé, moi.
Où est ce coquillage, Aiteko? Tsukiri, Kaie m'a dit que je pourrais te trouver ici. Tu cherches quelque chose? Rien qui ne puisse être trouvé. Mon ami Aiteko, il aimait faire des blagues. Il avait une grande soif d'aventure aussi. Il a voulu me faire croire qu'il avait vu un mystérieux coquillage là-haut. Un coquillage, là-haut. Je lui ai dit qu'il mentait. Il m'a répondu qu'il le retrouverait pour me prouver que j'avais tort. Puis, il s'est fait tuer en allant chasser. C'est idiot. Ça te réconforterait de trouver ce coquillage? D'avoir une chose qui comptait pour ton ami? Il n'existe pas. C'était juste une autre de ses farces. C'est tout. Oula, alors. Il disait qu'il pouvait voir les rochers de la rivière et l'une des grandes lianes. Ah. Ça va qu'ils indiquent un minimum parce que je pense que là dans ma tête j'aurais fait nope. Mission impossible. Parce que les gars il faut réfléchir de fou là. Hein. Dégagez, sinon je vous tue. D'ailleurs on va tester là. Ah ouais, vous voulez vraiment me baiser. Mais... Voilà, dans le point faible. Merci pour ces cadeaux. Déjà de la bouffe, c'est déjà ça. Ouais, excusez-moi. Donc ça coûte cher pour faire les flèches. Ok, ça m'en fabrique. Et ça c'est quoi ça? Du coup c'est où? Par là-bas. Le coquillage de Tsukiri, c'est ça. Ok, on y va. Bonne nouvelle. J'ai trouvé le coquillage d'Aiteko. Tiens, pour que tu te souviennes de ton ami. Mais... non, Oh, Aiteko, tu disais la vérité. Et je pensais qu'il était juste... Je n'ai pas été digne de ton amitié. Il m'a promis qu'une fois que je soufflerais dedans, je comprendrais que c'était étrange et envoûtant. Alors, je lui dois des excuses. C'est ça. C'est ça le bruit envoûtant qu'il voulait que j'entende. Envoûtant, c'est le mot. Encore une blague d'Aiteko. J'ai hâte de le rejoindre en Eywa pour lui raconter. Envoûtant. Tu m'as apporté du réconfort quand j'en avais besoin. Tout Holo Eitan se doit d'être prudent. Ok. Oh la vache.
Alors, on a obtenu des trucs là. Attends. Si, c'est bon. Comment ça un point de compétence. Alors, dégâts de l'RDA. Et là, c'est quoi? 15% de santé de base quand un bonus de nourriture est actif. Je sais pas. Dégâts de la RDA 6%. En fait, je bouffe juste comme ça, donc en vrai, ça n'a pas réellement d'utilité. En tout cas, dans l'immédiat, quoi. Là, j'ai même besoin de bouffer. On va bouffer ça. Ok. Allez, prochaine quête. C'est où? Bon, ça, c'est le repas, on peut pas le faire. Demandez aux habitants du camp bosquet ombragé si l'on vienne. Ok. Localiser la zone de recherche d'Alexandrin. Ok. Il y en a ça. Retourner dans la zone qui entoure le camp du cours des rivières. On va faire le plus proche. Le plus proche, c'est celui-là. Hop. Où est-ce que c'est? C'est là-bas. C'est là-bas, il me reste épée ici. Alors la question, est-ce qu'on peut faire appel à notre crâne? Ah oui. Prête à faire un tour? Je me rappelle plus des touches déjà. Ok, par contre c'est où? Par là-bas. Yeah. C'est pas où. C'est où, wesh? Alors je dois y être. Je dois y être. 52 mètres. C'est mon crâne. Ah mais il pleut. C'est pas au moment où on a une meilleure récolte. Convenable toujours. Ok. J'ai entendu le bruit. Je sais pas où est-ce que c'est exactement. J'ai entendu vers la gauche là-bas. Ça c'est en dessous. C'est ce qui me semblait. Faut trouver une grotte.
On va faire tout le tour. Il va y avoir une entrée quelque part. C'est un cheval qui vient de défoncer un arbre. C'est vachement chiant. Ah, c'est là. Ok, c'est là. J'ai fait tout le tour. Comme par hasard, je pars du mauvais côté à chaque fois. Ah, dis donc. Où est-ce qu'on est tombé? Et pas ça. C'est joli. On dirait des pieuvres. Des pieuvres des méduses. Mais c'est... Nilngan? Tu viens de te TP, frère. Personne n'a le droit d'entrer. Que fais-tu ici? Les enfants entendent des bruits étranges la nuit. Ah, les Sarentu et leur curiosité insatiable. Comme l'appétit d'un Thanator. C'est cet instrument. Un musicien Kametiré me l'a offert il y a des années. Je ne suis plus tout jeune, mais même moi, je sens que la curiosité des Aranae s'estompe à mesure que nous nous enlisons dans nos problèmes. J'ai donc repris cet instrument pour me rappeler qu'il existe un monde en dehors des traditions Aranae, pour raviver ma curiosité, même si ça peut paraître stupide. Mais pourquoi tout ce mystère? Jeune Sarentu, je sais ce que les autres disent de moi dans mon dos. Nilngan, le vieillard ennuyeux et acariâtre qui se méfie de tout. C'est peut-être mon destin. Cet instrument sera oublié à nouveau, et tous mes efforts n'auront donné qu'un bruit étrange qui terrifie les enfants la nuit. Tu as dit que la curiosité de ton peuple s'estompait. Mais ta curiosité pourrait inspirer les autres. Tu ne crois pas? Ah oui, je n'y avais jamais songé ainsi. J'ai encore quelques tours à montrer au reste de mon peuple. Si je veux inspirer les autres, je ne dois pas avoir peur de montrer cette facette de moi. Bien sûr, tu as raison, jeune Sarentu. J'ai hâte de montrer cette facette de Nilngan aux Aranae. Ok. C'est le temps. Ah, pour se TP, rien à foutre. Eh, on gagne du temps. Hein. Le paysage, on a le temps de regarder pendant qu'on fait l'émission. Où est-ce qu'elle est? Salut. Tu es de retour. Tu as de bonnes nouvelles cette fois? C'est Nilngan qui fait ce bruit. Il joue d'un nouvel instrument, offert par un autre clan. Mon enfant, je sais que les Sarentu sont de bons conteurs. Mais tu exagères un peu, non? Il espère maîtriser cet instrument et en faire profiter le reste du clan lorsqu'il sera prêt. Oh. Mais tu étais sérieux?
Ningan. C'était un bruit horrible, sans exagérer. C'est vrai que... je suis assez impressionnée par sa détermination. J'ai peut-être été trop sévère avec lui. Les enfants auront l'esprit tranquille. Et moi aussi. En attendant le spectacle de Ningan. Ok, encore un truc. Le loup Voilà. vipère. Et les chasseurs, on a reçu ça. Alors. Restaure 15% d'énergie quand un effet de statut est appliqué à la cible ennemie. Ça, c'est des trucs encore... Dégâts furtifs. Faune et la flore. Fais regarder la faune et la flore. Ok. Putain, 2 quêtes de fête. Il nous en reste encore 3. 2. Parce que celle-ci, on pourra pas la faire encore maintenant. On va faire celle-ci. On va faire celle-ci. Celle-ci, où est-ce qu'elle se trouve? Ah oui, c'est celle qui se retrouve à l'autre bout. Et on va se mettre un point là. Voilà. On va se mettre un point. Quoique, attendez. Là. On va se mettre un point ici d'abord. Allez, la belle. Allez, envole-toi. Ya! Régale-toi. Quoi? Oh, sa mère. Voilà. Voilà. C'est quoi? C'est comme ça qu'on joue. Ok, c'est là, c'est sur l'arbre. Ok, c'est un truc de PV. Ok. Voilà, santé accrue. Oula. Oula, oula. Olé. Hop. Juste ça. Alors. Hop. On peut vraiment voler partout ou pas? On va tenter, hein. Ok.
Où est-ce que c'est? Et c'est un arbre. Ah, mais je l'ai pas vu. Attends, s'il est juste au-dessus, je pète les plombs. Je suis aveugle. Oh, je me suis juste retamé la gueule. Ok. Je l'ai appelé en volant, mais apparemment, ça s'en bat les couilles. Je suis tombé, ça merde. Moi, j'ai pas eu mal. On s'en fout. Ok, c'est juste tout droit. Bon, là-bas. Hop, bosquet ombragé. Nouveau lieu. Hop. Bonjour. Où est vous, Anne? Elle sait que je suis venue ici pour répéter. Inventaire plein. Pourquoi, l'oreille? Je ne te suffis pas comme public? Au moins, vous, Anne, sait qu'il faut se taire quand je joue. Ok. Ah, il cherche des fruits comme ça, mais j'en ai ça. Non? J'en ai pas. Ah, si, j'en ai. Je suis là. Voilà. Alors. Katnat a raison. Évite les conflits inutiles. Ça on peut donner. Ça on peut donner, ça on peut pas donner, mais bon. Est-ce que ça on donne du coup? Restore 15%. Ouais, ça me semble pas utile. Dans la bouffe ça en est bon. Ça on garde parce que voilà. On ne dérange pas le loup vipère qui dort. Ok. Parce que du coup je peux ramasser maintenant. L'inventaire est plein. Comment ça se fait? Ah mais c'est des soins. Palier de soins. Tu cherches les problèmes. Un Sarentu est venu assister à ma représentation. Ma renommée hors de la forêt des Kinglor est pratiquement assurée. Désolé, je ne suis pas là pour ça. Oh, tu aurais pu au moins faire semblant. Peu importe. J'imagine que tu cherches vous, Anne. Comment tu le sais? Elle apprécie la bonne musique interprétée à la perfection. Elle serait revenue de sa cueillette si elle m'avait entendu jouer. Elle a aussi dit qu'elle récoltait des herbes pour Neytu. Et nous savons tous que la jeune protégée de ma mère peut être têtue. Je dois chercher où? Elle aime cueillir ses herbes de l'autre côté de la rivière. Vous, Anne, n'est pas du genre à changer ses habitudes. Elle apprécie tout particulièrement la zone herbeuse près du rivage. Mais je ne sais pas trop pourquoi. Mes accords ne sonnent pas bien près de l'eau. Katnat sait que la guerre est une folie. Ok. Hop. Youhou. D'accord. Ah, attendez, des branches. On a utilisé pas mal. Alex, je suis dans la zone. Je cherche des fruits d'orchidée du flamand. Super! Ces plantes sont faciles à repérer. Elles sont grandes et colorées, leurs feuilles ressemblent à des ailes et elles lancent des graines quand elles se sentent menacées. Ça peut faire mal, alors fais attention. Hein? J'ai lancé, j'ai 2 missions au même endroit.
Mais il me semble que j'avais 2 missions au même endroit. De souvenir. Si je fais quête. Ah oui, j'en ai une, ouais. 300 mètres. 400 mètres. Putain, mais il y a masse quête dans la zone là. On commencera le prochain épisode directement en faisant ces quêtes là. Oh la vache, je vais me péter la gueule. Ah putain, ça pour qu'il y ait des herbes. Hein. Pas trop chier ton monde toi. Hein. Ça ne m'étonne pas. Oh, il est presque l'heure de cuisiner et nous n'avons encore rien attrapé. Ne nous disputons pas. Bonjour. Je t'en prie, approche. Peut-être que je devrais rester ici et m'assurer que le feu ne meurt pas. Et Pendant que nous chassons pour t'apporter de la nourriture. Arrête de parler de nourriture. Mon ventre va se mettre à gonfler. Quel est le problème avec cet endroit? J'aime bien être ici. Il y a pire. Il y a une petite grotte. Ah non, c'est juste un tunnel. Non, c'est un... Ah. Oh, ça... pète les yeux, sa mère. Incroyable. J'ai découvert un truc sans le vouloir. C'est indiqué sur la carte? Ah mais c'est le truc qui était là. Ah bah super. On va le faire maintenant, comme ça c'est fait. Ça devrait suffire. Maintenant, les fruits à coque. Ah bah oui, les fruits à coque. Je sais qu'il faut les fruits à coque. Alors attends frérot, comment on va là-haut là? Ah s'il faut débloquer une compétence pour... Attendez, ok. Moi j'ai pas de là moi. Ouais voilà. Juste, je suis juste con. C'est tout. Oh bah super, on aura une nouvelle compétence. Ça on s'arrête là. On continuera la prochaine quête secondaire là. On commencera l'épisode comme ça. Et on fera les deux autres, comme ça tout est fait. Atterrissage en douceur. Appuyez sur P avant de toucher le sol pour réduire les dégâts de chute de 50%. Incroyable. Incroyable. N'empêche que je me brise quand même les gens. Ok, bon, on va s'arrêter là. Juste devant, on va aller jusqu'à la personne qu'on doit parler. Julian. Et pas Mulan. On n'est pas dans le même univers. Hein. Oh. Ah oui. J'ai vu l'ombre de l'hélicoptère, j'étais là, oh, il va falloir tirer dessus. Je pense que c'est vachement beau, ouais. Faudrait qu'on se fasse du coup un arc lourd et puissant dans ces cas-là. J'ai des bugs d'affichage. Il y a des trucs qui s'affichent pas, attends. C'est là-bas.
Ça va, ça va, ça va. Dans la zone de quête. Ok, bon, il y a des trucs à faire ici. Aïe, je me suis baisé la gueule. Il y a des trucs à faire ici. Bon, on verra ça au prochain épisode. On continuera cette quête. Ah. Ah non, c'est pas ce que je voulais faire. Ça sert à rien. Je devrais retourner voir Tsapnoop maintenant. Fruit à coque. Sublime. Incroyable. Merde, c'est pas ce que je veux faire à chaque fois. Je devrais retourner voir Tsapnoop maintenant. C'est juste complètement dingue, j'en ai trouvé sans faire spray. Bon, allez, on s'arrête là. Bon, ouais, l'autre quête, on le fera aussi. Et puis le temps. Et puis on fera la quête secondaire ici, 70 mètres. Il atterrit tout en haut ce con. Regardez les Keblo en haut. Les Keblo en haut. On les nique. Arrête de se foutre de sa gueule. Ah, notre petite amaille. Par contre, la quête, je sais pas ce qu'il faut faire. Faut examiner le coin de cueillette, mais pff, on verra bien. Bon, allez, passez une bonne soirée, puis on se retrouve pour l'épisode numéro 12. Et on fera du coup cette quête-là, et toutes les autres du coup, dans ces cas-là. Comme ça, on continuera directement peut-être au prochain, ou en fin d'épisode prochain. L'histoire principale. Allez, passez bonne soirée. Ciao.